Hello. Hai le, hun hoih hun pha, hun kilawm ngahsak i biak Pasian in minthanna, pahtawina tang tawntung ta hen. Nuam ziahziah i mete. Nai 3 sat dawndawn ta. Mawk ci leng, sauveipi i tut khit ciang cim mahmah khin mah ding. Ahi zongin ah chairman pan mawte, Pa Kim in ang dianpih ziahziah in ah, senpi peuhmah ei, tun bel nai 3 sung mah tu zo lai sam lo ding hiam mete. In ah, a masa in ah, bangmah kicintakna nei het lo hi mah taleng in ah, hun zang ding mete, a diakdiakin tuni bang ni thupi ni, khangno Sunday ni khat ah, hun zang dingin ah siapa nong cih ciangin ah, lungdam takin kicintakna bangmah ka nei lo hangin ah, Topa kammal pulak ding, kei hoihna kei siamna pulak ding hi lo in ah, Topa kammal pulak ding ka hih manin ci-in ah, lungdam takin ka na sang a, hun hong pia siapa ahi zong, sianu, upate mete, tua khit ciangin ah khangnote ahi zongin ah, pawlpi mi mimal kim ciat tungah lungdam nang pulak masa ing. Denin chairman pan gen ven maw, V cih khawng, D cih khawng cih gen ven a, kote pawl pen Saizang pau hi in ah thu hong gengen le ung, bang dan a hong pai thei hiam cih leh pawlkhatte in gensak in ah, Saizang paute thu na gengen uh ciang ci, sumsik hong sa ung ci e. Ei, ko i thugen dan pen, ko i awkaih dan pen ah sumsik nadingin hoih hi ci. Tua hi in ah, sai khawng na bawl vua, leibat khawng kineih pian leh na zi ding uh, ko Saizang pau a zangte na la leu cin senpi mahmah ding dan ei ve. Ahi zong a, tua hi Saizang pau veve sungah maw, phaizate bang pen ciang a dam maw veh nading hoih hi ci se ve, amau awkaih pen. Hih hiauhiau se in ah a heh mahmah uh hang a pen a heh lo tawh kibang e. Lawm aw, kei bel heh mahmah veng aw. A tua pen a heh mahmah hi in ah a heh lo tawh kibang e maw. Cih dan hi in ah, awkaih dan kibang lo mah ta leh mate. Aw i cihte zong, tua khit ciang pau i cihte zong pen, Pasian bawlsa vive hi mate. Ai le, tuni i lungngaih khop dingin, khangno hun ah i lungngaih khop dingin ah kong teel Lai Siangtho Pasian kammal, Mate a lian 4, Mate a lian 4-na maw, a lian 4 a neu 1 panin ah 11 ciang. Mate a lian 4 a neu 1 panin ah 11. Tua khit ciangin ah, hih thu mah ci ni. Luka sungah zong kimu maw, Luka a lian 4 a neu 1 panin ah 13 ciang. Tua khit ciangin ah Marku a lian 1 a neu 12 le 13 ah tawm na gen kiau hi. Tua hi in ah ken tuni in ah Mate a lian 4 a neu 1 panin ah, a lian 4 a neu 1 panin ah 11 ciang sim ning. Topa min phat khawm. Lai Siangtho bulte phone sungah zong i et thei hi. Video YouTube et nading bek hi kei. Phone sung pan zong et thei veve hi. Mate, ci ni le, i muh leh sim khawm dia. Mate a lian 4 a neu 1 panin ah 11. Tua ciangin dawimangpa ze-etna a thuak dingin Kha Siangtho in gamlakah Jesu a paipih hi. Jesu ih sun 40 le zan 40 sung an ne loin um khin ahih manin a gil a kial hi. Tua ciangin ama kiangah dawimangpa hong pai a, Pasian Tapa na hih takpi leh hih suangte anlum a suah nadingin thu pia in, a ci hi. Ahi zongin Jesu in Lai Siangtho sungah anlum bek tawh mite nungta lo a, Pasian genkhiat thute tawh nungta zaw hi, ci-in kigelh hi lo ahi hiam, ci-in a dawng hi. Tua ciangin dawimangpa in gamlak panin Jerusalem khua-ah Jesu paipih a, biakinn khumzang a sang pen munah a kahtohpih khit ciangin, Pasian Tapa taktak na hih leh Lai Siangtho sungah Pasian in nang a hong kem ding hi, vantung mite hong sawl ding hi, na khete le suang a kitah khak loh nadingin vantung mite in a khut uh tawh nang hong dom ding hi, ci-in kigelh ahih manin hih lai panin tuaksuk in, a ci hi. Jesu in Lai Siangtho mah-ah na Topa Pasian na ze-et kei in, ci-in kigen hi lo ahi hiam, ci-in a dawng hi. Tua ciangin dawimangpa in mualsang mahmah khatah Jesu paipih to a, leitung kumpi gam khempeuh le a hoihnate a lah khit ciangin ka mai-ah kunin kei hong bia lecin hihte khempeuh nangma tungah kong pia ding hi, a ci hi. Jesu in, Satan aw, taikhia in, Lai Siangtho in, na Topa Pasian bek bia inla, ama na bek sem in, cih hi lo ahi hiam? Ci-in a dawng hi. Tua ciangin dawimangpa paikhia a, vantung mite hong pai-in Jesu huhin an a vak hi. I simkhiat Topa kammal i tan ciat adingin Topa in thupha hong piaksak ta hen. Ki-apna nei ni. Vangliatna minthanna tawh kidim mihingte nuntakna hong nei Topa, nangma kammal a nungta, nangma kammal hangin Topa Pasian aw, tuni-in kote a thakin khatvei hopih ngiat ta in. Kha Siangtho nangmah kong sam uh hi. Nangma thu sungah a kiselcip thusimte Topa suang manpha zon bangin zongsak inla hong mukhiasak ngiat ta in. Ka lungtangte hong honsak ngiat ta in. Kicintakna khat zong nei lo na salpa kam le mukte hong zangin thupha hong pia in. Ka hun ka vai khempeuh na khuak suah apin Jesu min suangin thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen. Ai le, bangmah kicintakna nei lo mah te leng mate, hun hong pia siapa tungah lungdam. Siapa pen Zomi sungah ka angtanpih mahmah, ka lungdampih mahmah khat hi. Na bang hanga lungdampih, hamphasa ka hiam cih leh thugen siam ngiat e maw, siapa pen. Tu huna media khetah ci ni, media, social media hunah penah, tua CNN ka cihna hi, sorry. CNN te pawl, BBC cih khawngah host dingah a kizang thei mahmah ding siapa hi mawk ve, aw pen. Pau setset, E A R cih lam se lo inah, gen deuhdeuh inah, thau tawh bang a le hia selet i cihte hia, ban kap ngekngek dan bangsak inah. Siapa pen hampha sa lua kei ve. Ka lai sai. Tua bang kam, tua bang a, mate thugen siam sia khat i neih pen hampha mahmah hi hang cih masan gen nuam ing. Ai le, i Lai Siangtho kammal lam pai ding hi leng. Hih Lai Siangtho penah, Mate, Marku, Luka sung tengah na kigelh hi mate. Kigelh inah, Mate inah, Topa Jesu gamlakah dawimangpa ze-etna penah, a masa in a mun pen bang dana gen hiam cih leh, gamlakah, tua khit cianginah Jerusalem biakinn dawn panin tuaksuk ding mate. Tua khit cianginah a sang pen mual tungah ci-inah, a sensen inah, a niamna pan a kahtosak hi maw. Tua khit ciang a ze-etna zong penah, sangsak to semsem nei ve, a ze-etna pen. Tua khit cianginah, Luka in ahih leh pen, a gelh cianga bangci gelh mawk hiam cih leh, Mate tawh kibang lo inah, a tawpna penah bang koih hiam cih leh, a masa penah gamlakah, tua khit cianginah mualsang dawnah, tua khit ciangin tua teng khempeuh lak panin, a sentha penpen mate, amah i sentha a ngaih, a focus nop penah Jerusalem khuapi biakinnah cinah tua dan na at a. Tua khit ciangin Marku inah bangci at hiam cih leh, verse 2, a neu 2 bekah, tua tengah ci ei ve, gamlakah, Topa Jesu a kize-etna mun gamlakah, gamsate, gamsa gilote om hi cihna at sem mawk ei ve. Tua hinah bang ngensak nuam hiam cih leh, Topa Jesu a kize-etna, a kize-et ma-in mate, Adam masa i dinmun hong gen nuam hi. Adam masa mate, i pu Adam penah Eden huanah, bang ei a, gilkial lo, dangtak lo, a duhduh, a deihdeih, singgah a ut teng ne, tua khit cianga, Eden huan nop a cih a, a nopna mun san tengah Satan in a ze-et cianga va, ze-etna sungah va puk kha mate. Adam, i pupi Adam masa hi, ze-etna pan a kiatna pen i et cianginah, a mamawh khatna pen i et cianginah, bang tawh kibangsa ka hiam cih leh, a ut teng ne singgah, gilvah phitphet a ne kawmkawmsa, a gil bang, gilvah lua kisa, gil bang zutzut kawm hi phial le kilawm maw. A tua kawmkawmpi mah, hih singgah ne in ci-a mate, Satan i khemna sungah va kia. Ahi zongin Adam nihna ahi Jesu i dinmun i et leuleu cianginah, gilkial lua hi ci mawk ei ve, ni 40 le zan 40 sung. Gilkial, a mun zong Eden huan bangah a nuam hithiat, paradise a bang hi lo mate, gamlak hi. Tua khit ciang gamsa gilote zong om hi ci lai maw. Tua san tengah Satan in Adam nihna ahi Jesu a ze-et ciangin puk lo hoi lo inah, tua mah bangin pau bang lo a mate, i Topa Jesu pen A pau bang lo eite tang dingin ah, a pau bang lo tuuno, a kigo tuuno, mate, meihal biakpiak nadingin a kigo ding tuuno bangin ah, a qualify mahmah dingin ah, paubanna om loin ze-etna khempeuh khat khit khat thuakin a tawpna mihingte mawhna tang ding hong si hi. Tua theihsa hi. Tua ahih manin ah i Topa Jesu pen, mate, hih leitungah hong pai dingin ah, a tawpna si ziau dingin ah, eite tang dingin, ei mawhna tang dingin si ziau dingin ah, tua tawh a man ziau cih hi loin ah, hih leitungah hong pai-in haksatna eite tuak ding, mate, Adam masa i khelhna pan eite hong hutkhiat nading, nisim ah i tuah haksatnate mah, eite zong koici phut ding hiam, koici thuak ding i hiam cih lam hong lakin, tuate sungah hoih lo, puk lo, khial kha het loin ah, a tawpna ah ama i leitungah hong paina a hang, leitung mimawhte mawhna a puakhia dingin singlamteh tungah hong si hi. Tua in a bang lak hiam cih leh, aw, leitung i nuntakna ze-etna om a, ahi zongin ze-etna sungah hong zawhpih Jesu om a, tua Jesu in hih ze-etnate koici zawh hiam, koici bang phutpih hiam cih i Topa Jesu phut, mate, ze-etna sungah koici bangin ah gualzawhna na la hiam cih a enkhawm dingin ah tuni kong zawn nuam hi. Tua hi-in, a diakdiakin ah, a vekpi in a detail takin en kei ni in ah, Topa Jesu in ah Satan in a ze-et ciang, mate, koici bang na dawng kik hiam cih tua teng khat kikum khawm dih ni. A masa pen ah bang ahi tam? A masa pen ze-etna pen ah pumpi ci le sa deihna, mate. Pumpi ci le sa deihna hi. Ahi mun i et ciangin ah, Topa Jesu pen tui kiphum khin lim, ministry kipan lian ding hi ta, mate. Tui kiphum, tui phumna pan hong paikhia, vantung panin ah, hih in ka it ka tapa hi, ka lungkimsak ka tapa hi. Kha Siangtho zong tuaksuk, ama tungah hong kilang, ama tungah hong khawl. Tua lian leh, mate, vantung pan Pasian i a ti a matpihna om, ka it ka tapa hi a cih khit lian leh, tui phumna pan taikhia in ah, vantung mi in ah bang ci ta, gamlakah paipih in ah, ze-etna thuak dingin paipih hi ci. Khat veivei i nuntakna, Topa umpihna hong kilang lua, Topa i umpihna, i nasepna lohcing hanhan kei, daupai hanhan kei, thei mah napi hangin tua kawmkal sung pan, mate, ze-etna, Topa Jesu bang ze-etna a thuak dingin Kha Siangtho in ah gamlakah paipih hi ci ngiat e. I nuntakna khat veivei ciang i tuahkhak haksatnate maw, Pasian in hong sekna khawng na hi zaw thei e maw? A tua dinga, bang ei a, purpose, yizuaichet ngimna nei taka, mate, tua haksatna sungah hong paipih khawng na hi zaw kha thei e maw? Tua hi in ah, tua sungah sun 40 le zan 40 gilkial lua, dangtak lua in ah, thungenna a om laitak mah in, Satan in ah, a khuan hi hoih penpen ci, mate, va pai in ah, va khem mawk ei ve, va khem sawm ci ni. Tua tengah bang ci hiam cih leh, neu 3-na, dawimangpa hong pai a, Pasian tapa taktak na hih leh, hih suangte anlum a suah nadingin thu pia in. Pasian tapa taktak na hih leh, ministry a kipat lian leh, nang pen Pasian tapa taktak na hih leh, hih suangte, mate, na vangliatna zang inla, hih suangte khomun suaksak inla, nang le nang kivak lel ve, cih hi mawk ei ve. Tua kammal, Pasian tapa taktak na hih leh, tua kammal mah i Topa Jesu in singlamteh tungah mihingte ei mawhna tang dingin a sih laitakin ah tua kammal mah na kizang kik ei. Pasian tapa taktak na hih leh, mate, nang le nang kihunkhia inla, kote hunkhia lel ve, cih kammal mah na kizang kik. Tua ciangin Topa Jesu in bangci dawn ei ta? Lai Siangtho sungah anlum bek tawh, an le tui tawh mite nungta lo a, Pasian genkhiat thute tawh nungta zaw hi, na ci ngiat maw? Hih tengah i et ciangin ah, mi pawlkhatte in Topa Jesu pen Pasian hi inteh, mawh thei lo, mawh lo mawk ahih ciangin ah, mihing a za a za hi kenteh, a ci nuam om kha thei e maw? Ahi zongin hih tengah bang ci hiam cih leh, gilkial hi ngiat mawk ei ve, ei dan mah gilkial thei. I gilkial ciang i phawk gilkial, aw, Jesu zong a gilkial ngei hi, ci i phawk gilkial ding maw? Den ciang bang hun man hak leng pen gilkial khawng om kha thei ding hi ciang maw? Tua hi in ah, Jesu zong ei dan mah a, mihing mah i ci a gilkial hi, mihing ahihna za a za hi cih kitel lua, mate. Tua bek tham lo-in ah bangci gen lai hiam cih leh, a Mang Lai Siangtho ah, "Man shall not live by bread alone." Man, kei mihing hi ing a ci nuam hi ve. Mihingte pen, kei a kipan mihingte pen ah anlum bek tawh nungta lo hi a ci e maw? Ka gen nopna kitel hi a. Topa Jesu mah amah in, kei pen mihing hi ing a cih lian lo hang, a dawnkikna sungah, mate, kei pen ah mihing, note mihing mah bangin ah gilkial thei, dangtak thei, ahi zongin ah mihing pen ah, kei a kipan mihingte pen Pasian kammal tawh a nungta hi. An le tui bek hi kei a ci nuam hi e maw? Amen. Tua ahi ciangah hih kammal tungah nuntakna pen an le tui hi masa lo hi. Amen. Nuntakna taktak i cih pen bang hiam cih leh, Pasian i hong piak kammal tungah nungta a, amah i deihna bang zuihna pen, tua pen nuntakna taktak hi. Amen. An ne lel tui lawn del, nasep kuan zel, zingtho zel, lum zel, an ne zel, kuan zel cih ciang pen nuntakna taktak hi lo hi. Ahi zongin nuntakna taktak i cih pen bang hiam? Pasian hong piak kammal, amah i hong deihsakna banga nungta a, khuasa a, amah i hong sepsak, sem dinga hong sawlna sem a, tua banga i nuntakna pen, tua pen nuntakna ma nuntakna taktak hi. Amen. I Topa Jesu in hih tengah a zak na sem thei lua mate. Suangtum pen khomun suaksak thei lua. Ahi zongin ah ama ci ne sa deihna na ngial hi. Ci le sa lunggulhna gilkial mahmah ahi zong ama i lunggulhna, ci le sa deihna na nial in ah Pasian deihna na zui zaw hi. Amen. Nambat khatna i deih, ka deih thu in ah maw, ama ci le sa deihna ngial in ah Pasian i deihna na zui hi. Satan a khem laitak a langkhat ah awging dang khat om a, leitung hong paina a hangin ah mimawhte tang dingin ah si ding hi ngiat ei ve. Tua sawlna tawh leitung hong pai. Ahi zong Satan in ah tua a sep ding mission pen susia nuam in ah, shortcut tawh mate, susia nuam in ah hong pai. Tua khemna aw nih sungah i Topa Jesu in ah ama i deihna lam, Satan i sawlna lam mate, bang hi a, a vangliatna zangin ah suangtum pen khomun suaksak lo in ah Pasian deihna na zui teitei hi. Tua ahih manin i nuntakna ze-etna i tuak ciang mate, a masa pen ah ei i ci le sa deihna, Pasian deihna i khutnuai ah ki-ap in ah Pasian deihna zui ni cih maw. Tua khit ciang a nihna, i Topa Jesu in sem thei lua e. A gilkial hi ven mate, khomun, suangtum pen khomun suaksak thei lua. Khomun pum nga le ngasa tawn nih tawh mi 5000 sang a tamzaw mi vak e. Gilkialte an vak, mittawte khua musak, khelbaite lam paisak, bengngongte khua zasak mate, tui tungah lam pai, tuihualte a daisak thei pa hi. Misi nangawn a thosak thei pa hi mate. Misi a thawhsakna bang ka ngaihsut ciangah lamdang bang sa kei ve. Ni li sung han sungah om khin. Tua pen ah mihing khat a ihmu kim lai a phong banga mate, Topa Jesu in gentehna, zingsang thawh hun a, sang pai hun dingah a tho nai lo Tuangbawi ci ni. Tuangbawi pen nai cing ta, tho nai lo in ci a, siapan, Tuangbawi tho dih ve ci a kong a hon phei dan a, Topa Jesu in misi kim lai mate, Lazarus pen a si khin pen phong ziau mawk e. Tua le hih tengah Topa Jesu in ama i siamna, ama i vangliatna zang thei lo ding maw le? Zang thei lo ding e, hih nuam le hih thei lo ding. Ahi zongin ah i Topa Jesu i na lamdang bawlnate i et ciang maw, a vangliatnate, a na lamdang bawlnate i et ciangin ah ama phattuam nadingin khatvei zong zang ngei lo hi. Amen. Mi cimawhte huhna, mi gentheite a panpihna, a diakdiakin Pa Pasian minthan nading bekin na zang hi. Amen. Ama phattuamna, ama ci le sa hoihna ding bekin na zang, khatvei zong zang ngei lo hi. Leitungah khual khat khit khat, khua khat khat, khua khat khit khua khat ah va pai zel mate. Gupkhiatna thugen, lungdamna thugen. Tua hong ciang gim mahmah, tawl mahmah ding ei ve. Tungman hon khat la hen la, lom hen la, bang ei a, la no suaksak le zong a suaksak thei Pasian ei ve. Ahi zongin ama phattuam nadingin ah Pasian vangliatna pen aituam, phattuam nading khatvei zong zang ngei lo hi. Amen. Tua hi-in i nuntakna maw, eite zong, ute naute, a diakdiak khangnote, Pasian in hih leitungah i Topa Jesu mah bangin ah a mawkmawk ding nuntak hong paisak hi zenzen lo maw, kei ve maw. Hih leitungah hong nuntaksak hi zenzen lo. Leitungah koici dia maw ci-a, ven dih ning e ci-a, hong pai i om kha hi a. Kuamah om kha het lo ding hi ve maw. Pasian in hong geel manah hih leitungah a nungta hi ve. Pasian kammal hi, Topa Jesu mah amen. Pasian kammal panah a pusuak kammalte, an le tui hi kei, Pasian kammal hangin a mihingte nungta hi cih mah bang. Tuni hu i san theihna mate, i cidamna, mi tampi tak sisi mah taleh mate, bang hanga Pasian ei nuntakna hong hawi lai hiam? Hih leitungah mihing bang hong bawlna zong Pasian kammal hang mah hi ve. Ai dia, hang nei mawk hi. Ei pen khatvei cianga suak, leitunga suak, tua khit cianga ut teng sem, a maimai a a nungta ding a khawng kisa kha thei zel e. Pasian in hih leitungah hong bawl a, mihing a hong suahsak a pen geelna nei e. Hih leitungah i nuntak sung bang sem ding, bang bawl ding, mate, i Topa Jesu pen kum 33 sung bek hi. Tua sung tengin amah i sep ding tavuan a zozo hi ci-in a singlamteh tuah na manman mate. Tua mah bangin eite zong Pasian in ah sep ding tavuan khat cian pia hi. Tua pen i sep theih nadinga a kisam siamna zong guan hi maw. Hih theihna siamna tuamtuam zong guan a, tua tavuan mission pen i tangtun zawh nadingin ah a kisam nuntak tan zong pia hi. Amen. Khat veivei cianga ei le ei in ah a hoih lo lama zangin ah bang hi a, silu suicide ci ding hi a le, cianmayi tawh a kituak lo, khamtheih guihtheih khawng zangin ah tua tawh kisi hi bek a, Pasian in hong sehsak nuntak tan pen ah hih leitung i nuntak sun ama hong piak mate mission accomplish zawh nadingin ah a kisam siamna, i kisap siamnate hong pia hi. Khangnote tungah mate siamna tuamtuam Pasian pia hi. Lasak siamna, music tum siamna, siamna kibang lo hi Pasian piak pen. Tuate pen, pawlkhatte pen ah sumzon paizon siamna, hauhna tawh thupha Pasian pia hi. Ahi zongin tuate pen ei phattuam nading bekin ah, ei gualnopna ciang ding bekin i zat khak leh Pasian lungkim het lo ding hi. Tunin i etteh ding mate, i Topa Jesu in ah ama phattuam nadingin a vangliatna na zang lo a, mate, Pasian minthan nading, Pasian minthanna a kilat nading bekin na zat, a na zat mah bangin tunin Pasian hong piaksa siamna, hih theihna, hauhna, sum le paite Topa, nang deihna bang bekin ah na minthan nading bekin zang ning a ci thei, a ci Topa tungah a ki-ap khangnote hong hisak ngiat ta hen. Khat veivei ciangin ah pawlkhatte in hih pumpi kei a hi lo maw, mate, kei deihna bangin ka zang lel kei ding, ka sum le ka paite kei thalawhsa hi ven, kei deihna bangin ka zang lel kei ding maw, ka ut teng ka ne lel kei ding, ka ut teng ka dawn kei ding, mate, tuisik dawn hang la dangkeu la phatuam lo a, a phuan seuhseuh pian pa le bek dangkeu phatuam zaw hi ven khawng ci kha thei ding e maw. Ahi zongin ute naute, tua ahih leh na na sep zawh nadingin cidamna hong pia kua hiam, mate? Tua za tua dinmun na tun theih nadingin ah pilna siamna hong guan a nak kua hiam? I Pa Pasian kiang pan hi. Tua ahih manin ah Pasian hong piaksa siamna talent tuamtuamte eite angsung bek phattuam nading hi kei, Topa minthan nading hi ta hen. Tua ka gen ciangin ah Pasian piaksa thuphate pen ah en zang lo dingin ah, thuak keikai dingin ah, gualnopna zang lo ding a ci ka hi kei a, gualnopna zong zang ding. Ahi zongin tua gualnopna pen Pasian i hong gualnoppih theih gualnopna lam ahi ding thupi hi. Amen. Pasian i phawkpih loh mate, pawlkhatte bang nunglam bang khatvei Facebook ah mu ngei kei ve. Jubilee la biakinn kong hon tawh thuah. Ei Chin lamte hi, Khamtung lamte hi inah, ei Tedim lamte bel hi kei le kilawm thei lian keng inah. Tua lungdam koh pawi bawl inah, man bang kizai kei a gei ah, bang ei ah, zubel kitung deudau kei e maw. Guai. Lungdam, Pasian min tawh lungdam ko hi te a mate, tua bang khawng ci ngaihsun kha zel kei ve. Tua hi in, i gualnop le zong Pasian i hong gualnoppih theih gualnopna lam mate. Pasian i hong kihel theihna gualnopna lam ahi ding thupi hi. Ahih leh a nihna pai ni. A nihna ze-etna pen bang hiam cih leh Pasian i cinna kepna. Pasian in hong kem takpi hiam cih ze-etna hi mawk ei. 5na panah 7na i et cianginah Topa Jesu ia gamlak paninah, koi la paipih ei ta, Jerusalem biakinn ah paipih. Jerusalem biakinn dawn a sang penpen ah paipih hi ci ei ve. Tua teng paninah Satan in bang ci hiam cih leh Pasian ta taktak kisa na hih leh hih teng panin tuaksuk in. Vantung mite in suang tawh leitak tawh na kitatsuk ma-in ah hong domto ding hi, na ci e maw? Tua cianga i Topa Jesu inah na Topa Pasian ze-et kei in ci-in Lai Siangtho sungah kigelh hi lo ahi hiam? I san tengah khat veivei ciangin ze-etna hong lut. Tua ze-etna pen bang dan ze-etna nam hi thei hiam cih leh nang pen Pasian ta taktak na hih leh, mate, Khristian kici a Pasian um taktak na hih leh, na Pasian uh hoih taktak ahih leh tua bang haksatna hong tungsak ding hiam? Ci hi mawk ei ve. Tu laitaka Christianity, Khristiante, question lian mahmah hong kidong thei zel maw taw, biakna dangte in hong dot thei zel bang hiam cih leh na Pasian uh na khempeuh hih thei ci uh cina, na Pasian un itna nei hi, itna hi, itna Pasian hi ci uh cina, na Pasian un na khempeuh thei ci na hi uh leh leitungah bang hangin haksatna om hiam? Bang hanga mi tampi si a, gal le sa pianga, no Khristiante mahmah zong puksi gilkial dangtakin tampi tak nam ve ua. Tua leh na Pasian uh itna takpi hiam? Hih thei lo maw leh cih question hong om zel hi. I nuntakna zong maw taw i tuahkhak haksatnate i et cianginah ka Pasian koi dan Pasian ahi tam maw? Itna takpi tawh, itna tawh a kidim takpi Pasian ahi tam maw cih dotna na lungsim sungah om kha thei zel ding hi. Ahi zonginah i Pasian in maw, khat veivei ciangin ei tungah hong tung ding haksatna pen hong dalsak thei hi. Hong hepkhiatsak hi. Hong hepkhiatsak hun zong om mah hi. Ahi zonginah khat veivei ciangin tua haksatna sung mah ah hong paipih ngiat, amah man kithuahpih inah hong ompihna hong kilangsak zel hi. Amen. Daniel-te lawmta i et ciang mate, Daniel a lian 3na sungah i et cianginah Shadrach, Meshach, Abednego-te bang ci ta, milim a biak ciang Nebuchadnezzar in hih milim a bia lo peuh meikhuk sungah khul ding cih thukhenna a piak lian cianga Shadrach, Meshach, Abednego-te in milim bia lo. Tua hi cianga meikhuk sungah khul ding hi ta, thu a kidot ciang, thu a kisit ciang amaute in bang ci hiam cih leh hih meikhuk sung paninah hong honkhia thei Pasian a um leh tua Pasian pen kote biak Pasian hi inteh ci. Ahi zonginah tua Pasian in hong hotkhiat kei zenzen leh zong milim mai-ah ka kun kei ding uh hi ci. Tua bang upna Pasian in hong kem ding hi cih upna a nei tinten thu um mite ahi dingin Topa in mimal kim ciat thupha hong pia ta hen. Khat veivei ciangin mate, tua hih Lai Siangtho pen, dawimangpa zat Lai Siangtho mun pen mate, Late nambat 91na sunga om pen hi. Zan na ihmut kal nangawnin ci mate, i Covid hun sung teng bang tuate bang lot ngah phial kha ding hi ve maw? Pasian i cinna kepna cih pen a hun mate, khat veivei cianga Pasian in Satan a ze-etna pen hih dan tawh kibangsa kei ve. Jerusalem biakinn tungah paipih. Jerusalem biakinn i cih pen Judah mite in bang ci tel hiam cih, Jerusalem pen Pasian umna, Pasian tendenna mun hi cih i ngiat ahi ve. Tua mun san tengah Jesu paipih ngiat inah Pasian umna munah Pasian in hih tung pan tuaksuk inla Pasian nang kep kei le bel na Pasian pen muanhuai lo ding hi, a ci nuam mawk ahi ve. Tua mun san tengah bang ngaihsut, bang Satan in bang lungsim guan hiam cih leh, a kisam lopi a maw taw, a kisam het lopi a, Pasian i kamciam pen la in ah ama deihna banga bawl ding in ah Pasian sin ding, Pasian hoihna sin ding hi maw. Ka cihnopna, haksatna tuak lopi mate, gentehna, hih pam koi lam hi a le, leidawn a pai ding in ah, hih Lai Siangtho lot ngah bang ngah zawzen ding in ah, Topa'n kem ding hi ci upna tawh tuaksuk leng pen, a nuai i tun ciang i sih kei zong kigim mahmah lel ding hi ve maw. Tua dan a, Lai Siangtho Pasian kammal khong pen tua dan a i nuntakna zat ziau ding dan nam hi lo e maw. Bang hun a zang ding, den a, Shadrach, Meshach, Abednego te dan a, Pasian um tiuteu a nungta in, tua sung teng mah a haksatna i tuak leh Pasian kem veve ding hi cih Pasian kamciam tuate ah len tinten ding hi hang. Amen. A tawpna a pai ni in ah, a thumna mate, tua Jerusalem biakinn panin ah a man khit ciang koi lai pai ta? Mualdawn a sang penpen a paipih hi ci ei ve Satan in. Koi lai mual ahi tam bel thei khang in maw. Leitung gambup khempeuh kimu hi ci ei ve. Leitung i hauhna, nopna, Rom gamte i galkap thahat zia mate, Egypt te i hi, bang ei a, architect, inn lam siam zia hi zong, Babylon hauhna, hih teng lak, tuhun le, tuhun bang hi le pen, US te hauh zia, Sen te hauh zia, Russia te hauh zia, G20 maw, G7 maw te hauh zia, hih teng khempeuh nang kong pia ding hi. Hih makai teng khempeuh na khut sung hi ziau ding mate. Ka mai-ah nung kun leh ci hi ziau maw kei ve. Power, vangliatna, hauhna, power tawh kisai ze-etna hi. Satan in Jesu kiangah, ka mai-ah nung kun leh hih gam makai teng khempeuh na khut sungah na deihna bangah a zang ding hi teh. Ahi zong Topa Jesu in bang ci ta? Satan aw, taikhia in, Lai Siangtho in, na Topa Pasian bek bia inla, ama na bek sem in. Mate, na Topa Pasian bek bia inla, ama na bek sem in. Ute naute, tuni in ah i biak ding khat bek om a, ama na i sep ding khat bek om hi maw. I nasep ding khat bek om a, tua pen Topa Pasian i na bek sep ding hi. I um a i um kei zong, Khristian ta leng, Khristian ta kei leng, Pasian a um lote nangawn in zong biak khat na nei hi. Tuhun ah nidang lai dan a mate, dawi biakna ci a, milim a kibia veva cih tam nawn khol lo ve. Ahi zongin ah biak khat tek kinei mawk hi. I biak pen bang ahi tam? Mate, pawlkhatte a dingin ah hauhnopna, US dream, pilnop luatna cih khawng zong hi thei e maw? Tua hi in ah i biak pen kua hiam? Pasian a nungta taktak Topa Jesu kammal, na Topa Pasian bek bia inla, ama na bek sem in. I ut a i ut kei zong maw, i biakte i na kisem hi. A kitel hia? Na nuntakna thupi na sak penpente i sila hi ziau nei ve. Zomite nupi pawlkhat hi tengah te bel thei khang in maw. Nik khawng hoihsa ci ei ve. Nik en zel hi ci. Nik bek online ah, Facebook ah nik bek en en. Tua hi cianga a tawpna nik bek a lungsim a om ta. Puan hoih, nik hoih. Tua hi in ah a tawpna nik i sila, puan hoih i sila hi suak ziau ta e. I theih loh kala tua in ei in control ta e maw. Tuni i khangno nuntakna e, na biak kua hiam? Pasian takpi mah hiam? Mate, Augustine in bang ci hiam cih leh, disorder love, itna pen ci ei ve. Nambat khat, nambat nih, nambat thumna a kigualsuk deudeu ding hi in ah. Ahi zongin ah tua itna pen khigolh bangin ah, mate, khitang golh bangin ah, a banban ah a kigolh loh ciang pen mawhna hong piang hi ci. Gentehna ah Pasian nambat khat, nihna ah na zi maw, na pasal maw, tua khit ciangin ah na tate, A gual a banban a omsuk ding kim lai pen ah, a lina bang nasepna ci nei, na nasepna. Tua pen a lina a na nasepna pen ah, mate, nambat khatna na koih khak lian, mate, za khang nuam, sum le pai la kisam, na manager te na Nipi ni nung guan loh phamawh ding hi, hong ci, hong ci toto, hong ci toto mai in ah, na biakinn zong tung zo man nawn lo thei. Tua ciangah a sawtna ciangah biakinn Pasian tawh kigamla ta. Pasian nambat khat hi nawn lo. Na nasepna nambat khat ah na koih khak ciang, tua pen nang adingin idol, milim biakna hong hi ta hi. I nuntakna Pasian mun, maw taw, a luhkhia, ka nuntakna bangin luhkhia hiam? Pasian mun a luhkhia bang om hiam? Tim Keller in bang ci hiam cih leh, na khat ci ei ve. Na khat, tua na khat pen hih um nawn kei leh, na nuntakna na neih na khat pen um nawn lo ding, tanvat ding, ahih kei leh mi khat mai leng si vat mai ding. Kamsiatna tawh tua bei vat ding in ah, tua khit ciang nang i nuntakna, aw, ken hih tanta ka hih ciang ka nuntakna in man nei nawn kei ei, nungta nuam nawn kei ei, nungta nuam nawn kei si ngei maw? Nuntakna zong man nei a tuat nawn lo, na nuntak ding zong ut nawn lo. Tua bangin na um leh ci ei ve. Tua na khat pen nang adingin ah na idol hi ci. I nuntakna Pasian sang, mate, na dang khat peuhpeuh hih um kei leh bel, ka nuntakna hih tan leng maw, kei nuntakna man nei nawn kei ei. Pasian sangin ah na khat peuhpeuh tua man i koih khak leh pen, tua pen eite adingin ah milim biakna hong hi ta. Ahih kei leh a dang khat in gen leuleu ni ei. I neihsa hi lo, i neihna hi lo na khat peuh, mate, nungak tangvalte bang ci ni ei. Pasal ka neih kei peuhmah leh ka nuntakna pen a man nei lo hi, a ci khawng om thei takpi e maw? Nuntakna pen man nei lo kisa. Tua ahih kei leh suan le khak ka neih kei leh pen ko innkuan pen ah a man nei nawn lo, mi muhna maizum kisa cih ahi zong. Tua ahih kei leh mi neih banga mite in US ah inn lala, ken inn nei zo lo, inn ka neih kei leh pen mi mai-ah maigum. Tua nate tungah nang i identity, na hihna na koih leh pen ah a lulua, tua nate pen nang adingin ah na idol suak ta. Manphatna hong pia pen kua hiam? Manphatna taktak hong pia pen nang le kei tang ding singlamteh tungah hong sipa bekin manphatna hong pia hi. Amen. Amen. Martin Luther in bang ci hiam cih leh, en pen khat veivei i ngaihsut ciangah pen, ei pen Pasian in a manpha lua, hong it lua, a hoih lua ding, hong it luat manin ah a tapa hong pia, manpha sa lua in ah, tua ziakin ah a tapa hong pia hi, singlamteh tungah hong sisak hi ci. Man dektak mate, ahi zong man taktak kei leh kilawmsa kei ve. Tua hi lo zaw in bang hiam cih leh, mimawhte, mate, mi gina lote, sihdan a thuak dingte, ut ta leng ut ta kei leng sihdan a kipaisak hi lel ve. Thung kia dingte, ut ta leh ut ta kei leh thung sungah kikhum. Mi gina lote eite hi ve. Pasian mai-ah hoihna nei het lo, mi gina lote, sihdan a thuak dingte hi lel hi ve. A hoih het lo. Ahi zong Jesu hong pai a, eite tang dingin si a, a gina lote mi manpha, mi hoih, mi thupiang bawl hi zaw hi. Amen. Tua hi i manphatna pen. Tua na, eite tang dingin hong si, i Pasian, i Topa Jesu Khazih man hong pia, eite man hong pia Jesu Khazih pen na dang khat tawh i laih khak leh pen tua pen milim biakna hong hi pah hi. Tua ahih manin i nuntakna ah kisittel pha dih ni. Pasian mun hong luahkhia, a luahkhia ka nuntakna bang om kha hiam? Topa, a om khak leh tua ka mawhna hong maisak in, nangmah nambat khat ah hong koih ning, a ci thei dingin mimal kim ciat Topa in thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin a tawpna ah kei i deihna ngial in, mate, Topa Jesu i nuntakna i et ciangin ah, ama deihna nial, ama ci le sa deihna nial in ah, Pasian i deihna khutnuai-ah a ki-ap mah bangin ah, tuni in kikhawm mimal kim ciat, ei deihna nial in Topa deihna khutnuai-ah a ki-ap zo, a ki-ap thei mimal kim ciat hisak ngiat ta hen. Tua bek tham loin, Pasian in siamna tuamtuam pia mah ve aw, khangnote, mate. Pilna zong pia hi. Hih theihna hong pia hi, melhoihna hong pia hi. Tuate pen ei angsung nopsak nading bek, ci le sa gualnop nading ciang bek hi loin ah, Topa minthan nadingin a zang dingin Topa in mimal kim ciat thupha hong pia ta hen. Tua bek tham loin i Topa Jesu in ze-etna khat khit khat, Satan in a nawk ciangin, a ze-et ciangin bang na ci ei ta? It is written. Lai Siangtho sungah hih bangin kigen hi lo a hiam? Mate. A cih mah bangin ah Lai Siangtho a sim, Lai Siangtho kammal tungah a nungta mimal kimciat hisak ngiat ta hen. Leitungah maw, a tawntungah a humsuak ding na nam nih bek om hi. Mihingte nuntakna kha, tua le Pasian kammal, hihte gel bek om. Tua hi in, Pasian kammal simin ama Pasian kammal tua nungta leng mate. Lai Siangtho pen gupkhiatna, Pasian Tapa, Kha Siangtho khitah a manpha penpen letsong Pasian kammal hi. Tua hi in, tuni hong kikhawm mimal kimciat Pasian kammal tungah nungta mate. Topa Jesu in a cih mah bangin ah Lai Siangtho sungah hih bangin ki-at hi. Ze-etna hong pai ciang Pasian kammal in hih bangin ci hi a ci thei setset khangnote, thu um mite hong hisak ngiat ta hen. A tawpna, nambat 1 ah, thudang khempeuh in ka Pasian mun luah kei henla, Pasian a nungta Pasian mah nambat 1 ka nuntakna hi tawntung ta hen a ci thei kimciat mimal kim a hi ciat dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Tua zah ci ni in ah, nang bang kua dang om kei cih mate. La sa khawm in ah, tua khit ciangin ah i vekpi in ah ki-ap khawm leng lunggulh ing ei. Tua khit ciangin ah a tawpna Sia Nun maw tawh, lungdam kohna tawh i hunte man bawl ding hi hang. Nang bang kua dang om kei den a i lasak pen maw. I nuntakna ah Topa, ka nuntakna, nong piaksa siamna, hun le nite, talent tuamtuamte, hih theihnate, kei phattuam nading bekin ka zat khakte mawhmaina hong pia in. Nang mun hong luahkhia mate, ka luahkhiatsak na khat peuhpeuh a om khak le tuate a beisa hunah ka mawhna hong maisak inla, tuni a kipanin nangmah nambat 1 ah hong koih tangtang na tanu na tapa hong hisak in ci-in ah Topa tua ki-apna nei ding hi hang. Lasak khit ciang maw. Nang bang kua dang om lo hi. Sim lei le thang van a zong, thupina vaihawmna khempeuh tangtawnin nang ahi. Nang bang kua dang om lo hi. Nang bang kua dang om lo hi. Sim lei le thang van a zong, sim lei le thang sak ciangin Topa, aw, nawk zo tawntung dingin nangman thangguan den ta in. Amen. Topa, tunin ZBCS Youth Sunday ah, aw, Sia Thawn, kote lakah Topa nangma kammal pulak ding nong puang mahmah lungdamna kong ko hi. Amen. Na kammalte tawh thakhat nong hopihnate hang lungdam ngiat ung. Amen. Ma nuntaknate ah zong Topa na minthan nadin mailam hun ang zang semsem ta in. Amen. Topa, na tate mimal kimin ka nuntakna sung vuah, ka sep ka bawlna vuah ahi zongin Topa haksatna zong phukha zel mah nung. Aw Topa, khatvei leh lungdam hun om dia, khatvei leh, aw Topa, hansuah hun heh hun zong om mah ding hi. Hihte khempeuh nangma munah a koih kha ngei lo dingin mimal kim thupha hong pia ta in. Amen. Topa, kote thupi sak penpen nangmah hong hi den ngiat ta in. Amen. Aw Topa, nang bang kua dang om lo a ci den kei dingin Topa aw, lamdang takin ah ka nuntaknate aw thakin hong lawng inla, tuni-in ka sep nop teng uh semin nangma kammal sim ding ahi zong, thunget ding ahi zong, a tawpna ah, aw, nget man le ngen, sim man le sim cih bang a koih hi loin, nangmah hong koih dak hi loin, nangmah a masa penpenin hong koih tawntung dingin mimal kim a thakin thupha hong pia ngiat ta in. Amen. Ka nuntakna sung vuah nangmah hong laizang den ta in. Amen. Aw, nong makaihna sate hang ka lung uh dam. Tuni-in Topa, na tate mun pan ka kikhen uh ciangin ka omna ciat vuah nangman hong kem inla, kal khat sung tawntung sep nading, bawl nading, sangkahte maban ding, nasemte maban ding, inn ngakte maban dingte khempeuh zong Topa hong tonpih a, hih na kammalte tawh hong hopih den ta in. Amen. Hunte nuamtakin nong zawhpih lungdamna ko kawmin Jesu nangma min suang na min phatin kong ki-ap uh hi Pa Pasian aw. Amen. Topa in mimal kim thupha hong pia ta.